A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alataka hadisul ghasiyah. Wujuhu yawma izin qasiyah. Amilatun nasibah. Tasla naron hamiyah. Tusqa min ainin aniyah. Laisa lahum ta'amun illa min dari. La yusminu wa la yughni min ju. Wujuhu yawma izin na'imah. Lisaliha radiyah. Fi jannatin 'aliyah. La tasma'u fiha lagiyah. Fiha ainun jariyah. Fiha sururum marfu'ah. Wa aqwabum mawdu'ah. Wa namariku masfufah. Wa zarabiyu mabsusah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Wa ila samai kaifa rufiyat. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Fadzakir innama anta muzakkir. Lasta alaihim bimusaitir. Illa man tawalla wa kafar. Wa yu'adzibuhul azabal akbar. Inna ilaina iyabahum. Summa inna alaina hisabahum. Artinya, sudahkah sampai kepadamu berita tentang hari kiamat? Pada hari itu banyak wajah yang terduduk terhina karena bekerja keras lagi kepayahan. Mereka memasuki api yang sangat panas atau neraka, diberi minum dari sumber mata air yang sangat panas. Tidak ada makanan bagi mereka selain dari pohon yang berduri, yang tidak menggemukkan dan tidak menghilangkan lapar. Pada hari itu banyak pula wajah yang berseri-seri, merasa senang karena usahanya sendiri. Mereka dalam surga yang tinggi. Di sana kamu tidak mendengar perkataan yang tidak berguna. Di sana ada mata air yang mengalir. Di sana ada lipan-lipan yang ditinggalkan dan gelas-gelas yang tersedia di dekatnya, dan bantal-bantal sandaran yang tersusun, dan permadani-permadani yang terhampar. Maka tidaklah mereka memperhatikan unta bagaimana diciptakan, dan langit bagaimana ditinggikan, dan gunung-gunung bagaimana ditegakkan, dan bumi bagaimana dihamparkan. Maka berilah peringatan, karena sesungguhnya engkau Muhammad hanyalah pemberi peringatan. Engkau bukanlah orang yang berkuasa atas mereka, kecuali jika ada orang yang berpaling dan kafir, maka Allah akan menghazabnya dengan azab yang benar-benar. Sungguh kepada kamilah mereka kembali, kemudian sesungguhnya kewajiban kamilah membuat perhitungan atas mereka. Had there come unto their tidings of overwhelming. On that day many faces will be downcast, toiling weary, scourged by burning fire, drinking from a boiling spring. No food for them save bitter thorn fruit, which doth not nourish nor release from hunger. In that day other faces will be calm, glad for they ever passed in a high garden, where they hear no idle speech, wherein is a gushing spring, wherein are causes set, and goblets set at hand, and cushions round it.
and silken carpets spread. Will they not regard the, the camels, how they are created, and the heaven how it is raised, and the hills how they are set up, and the earth how it is spread. Remind them for to art but a remembrance to art not at all aware over them, but whoso is averse and disbelieved, Allah will punish him with the rest punishment. Lo, unto use is their return, and ours their reckoning. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja. Ma waddaka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairu laka minal ula. Wala sawfa yuktika rabbuka fatardo. Alam yajrika yatiman fa'awa. Wajadaka dolam fada. Wajadaka ilam fadna. Fa ammal yatima fala tanhar. Wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Artinya, demi waktu duha ketika matahari naik sepenggalah, dan demi malam apabila telah sunyi. Tuhanmu tidak meninggalkan engkau Muhammad dan tidak pula membencimu. Dan sungguh yang kemudian itu lebih baik bagimu dari yang permulaan. Dan sungguh kelak Tuhanmu pasti memberikan karunia-Nya kepadamu sehingga engkau menjadi puas. Bukankah Dia mendapatimu sebagai seorang yatim, lalu Dia melindungimu, dan Dia mendapatimu sebagai seorang yang bingung, lalu Dia memberikan petunjuk, dan Dia mendapatimu sebagai orang yang kekurangan, lalu Dia memberimu kecukupan. Maka terhadap anak yatim janganlah engkau berlaku sewenang-wenang, dan terhadap orang yang meminta-minta janganlah engkau menghardiknya, dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau nyatakan dengan bersyukur. By the morning hours and by the night when it is stillest, your Lord had not forsaken the north that He had thee, and verily the latter portion will be better for thee than the former, and verily the Lord will give unto this so that thou will be content. Did He not find the orphan and protect thee? Did He not find the wandering and direct thee? Did He not find the destitute and enrich thee? Therefore the orphan offers not, therefore the beggar doth not away, therefore of the bounty of the Lord
with the discourse. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah, mal-Qari'ah, wa ma adraka mal-Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farasil mabthus, wa takunul jibalu kal ihnil manfus. Wa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi isyatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hamiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Artinya, hari kiamat. Apakah hari kiamat itu? Dan tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Pada hari itu, manusia seperti laron yang berterbangan, dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan. Maka adapun orang yang berat timbangan kebaikannya, maka dia berada dalam kehidupan yang memuaskan atau senang. Dan adapun orang yang ringan timbangan kebaikannya, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Dan tahukah kamu apakah neraka? Wal adiyati dabha fal muriyati qadha fal mugirati subha fa atarna bihi naqa fa wasatna bihi jam'a innal insana lirabbil lakanut wa innahu ala zalika lasyahid wa innahu lihubbil khairi lasyadid afala ya'lamu ijabu khira ma fi qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma jilla khabir. Artinya, demi kuda perang yang berlari kencang terengah-engah, dan kuda yang memercikkan bunga api dengan pukulan kuku kakinya, dan kuda yang menyerang dengan tiba-tiba pada waktu pagi, sehingga menerbangkan debu, lalu menyerbu ke tengah-tengah kumpulan musuh. Sungguh manusia itu sangat ingkar, tidak bersyukur kepada Tuhannya, dan sungguhnya dia manusia menyaksikan, mengakui keingkarannya, dan sesungguhnya cintanya kepada harta benar-benar berlebihan. Maka tidakkah dia mengetahui apabila apa yang di dalam kubur dikeluarkan, dan apa yang tersimpan di dalam dada dilahirkan? Sungguh Tuhan mereka pada hari itu maha teliti terhadap keadaan mereka. By the snorting corpses, striking spark of fire, and scoring to the red at dawn, then through it with their trail of death, cleaving as one the center of the foe. Lo, man is an ingrate unto his Lord, and lo, he is a witness unto that. And lo, in the love of wealth he is violent. Knoweth he not that when the contents of the grapes are poured forth, and the secrets of the breads are made known, on that they will their Lord be perfectly informed concerning them. Amma yatasa'alun anin naba'il azim allazi hum fihi muftafilun kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun alam naz'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa
وجعلنا النهار معاشها وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنة ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت saraba. Artinya, tentang apakah mereka saling bertanya-tanya tentang berita yang besar hari kebangkitan, yang dalam hal itu mereka berselisih. Tidak kelak mereka akan mengetahui. Sekali lagi, tidak kelak mereka akan mengetahui. Bukankah kami telah menjadikan bumi sebagai hamparan dan gunung-gunung sebagai pasak, dan kami menciptakan kamu berpasang-pasangan, dan kami menjadikan tidurmu untuk istirahat, dan kami menjadikan malam sebagai pakaian, dan kami menjadikan siang untuk mencari kehidupan, dan kami membangun di atas kamu 7 langit yang kokoh, dan kami menjadikan pelita yang terang benderang matahari, dan kami turunkan dari awan air hujan yang bercurah dengan hebatnya, dan kami tumbuhkan dengan air itu biji-bijian dan tanam-tanaman dan kebun-kebun yang rindang. Sungguh hari keputusan adalah suatu waktu yang telah ditetapkan, yaitu pada hari ketika sangkakala ditiup, lalu kamu datang berbondong-bondong, dan langit pun dibukalah, maka terdapatlah beberapa pintu, dan gunung-gunung pun dijadikan sehingga menjadi fatamorgana. Whereof do they question on another? It is of the awful things concerning which they are in disagreement. Nay, but they will come to know. Nay, again, but they will come to know. Have we not made the earth an expanse, and the high hills bulwarks, and we have created you in pairs, and have appointed your sleep for repose, and have appointed the night as a clock, and have appointed the day for livelihood, and we have built above you 7 strong heavens, and have appointed a dazzling time, and have sent down from the rainy clouds about than weather, thereby to produce grain and plant, and gardens of thick foliage. Lo, the day of decision is a fixed time, a day when the trumpet is blown, and ye come in multitudes. The heaven is opened and become
as gates, and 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 the hills are set in motion and become as a mirage. Alif Lam Mim Zalikal kitabullah la raiba fi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim anjartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisha wa lahum azabun azim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'unallaha wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fasdahumullahu maradan wa lahum azabun alimum bima kanu yakzibun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Artinya, Alif Lam Mim. Kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan padanya, petunjuk bagi mereka yang bertakwa, yaitu mereka yang beriman kepada yang gaib, melaksanakan sholat dan menginfakkan sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Dan mereka yang beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepadamu Muhammad dan kitab-kitab yang telah diturunkan sebelum engkau, dan mereka yakin akan adanya akhirat. Mereka lah yang mendapat petunjuk dari Tuhannya, dan mereka itulah orang yang beruntung. Sesungguhnya orang-orang kafir sama aja bagi mereka, engkau Muhammad beri peringatan atau tidak engkau beri peringatan, mereka tidak akan beriman. Allah telah mengunci hati dan pendengar mereka. Penglihatan mereka telah tertutup dan mereka akan mendapat azab yang berat. Dan di antara manusia ada yang berkata, kami beriman kepada Allah dan hari akhir, padahal sesungguhnya mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Mereka menipu Allah dan orang-orang yang beriman, padahal mereka hanyalah menipu diri sendiri tanpa mereka sadari. Dalam hati mereka ada penyakit, lalu Allah menambah penyakitnya itu, dan mereka mendapat azab yang pedih karena mereka berdusta. Alif Lam Mim. This is the scripture whereof there is no doubt, guidance unto those who word of evil, who believe in the unseen and establish worship and spend of that we have bestowed upon them, and who believe in that which is
revealed unto the Muhammad, and that which was revealed before thee, and are certain of the hereafter. This depend on guidance from their Lord. These are the successful. As for the disbelievers, whether thou warn them of thou warn them not, is it is all one from them, they believe not. Allah had sealed their hearing and their hearts, and on their eyes there is a covering. There will be an awful doom. And of mankind are some who say, we believe in Allah and the last day, when they believe not. They think to beguile Allah and those who believe, and they beguile none save themselves, but they perceive not. In their hearts is a disease, and Allah increase their disease a painful doom in theirs, because they lie. Wasamsi wa duha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal laili iza yakshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kazzabat samudu bil taqwaha. Artinya, demi matahari dan sinarnya pada pagi hari, demi bulan apalagi mengiringinya, demi siang apabila menampakkannya, demi malam apabila menutupinya gelap gulita, demi langit serta pembinaannya yang menakjubkan, demi bumi serta penghamparannya, demi jiwa serta penyempurnaan ciptaannya. Maka dia mengilhamkan kepadanya jalan kejahatan dan ketakwaan. Sungguh beruntung orang yang menyucikan jiwa itu, dan sungguh rugi orang yang mengotorinya. By the sun and the brightness, and the moon when she followed him, and the day when it revealed him, and the night when it enshrouded him, and the heaven and him who built it, and the earth and him who spread it, and a soul and him who perfected it, and inspired it with conscience of what is wrong for it and what is right for it. He is indeed successful who caused it to grow, and he is indeed a failure who stunted it. La uqsimu bil yaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah ayasabul insanu allan nazma izama bala qadrina ala anhu sawwiya banana
bal yuridul insanu liyafjura amama yas'alu ayyana yaumul qiyamah fa ijaba rikal basar wa kasafal kamar wa jumi'as samusu wal qamar yaqulul insanu yawma izin ainal mafar. Artinya, aku bersumpah dengan hari kiamat, dan aku bersumpah demi jiwa yang selalu menyesali dirinya sendiri. Apakah manusia mengira bahwa kami tidak akan mengumpulkan kembali tulang belulangnya? Bahkan kami mampu menyusun kembali jari jemari dengan sempurna. Tetapi manusia hendak membuat maksiat terus-menerus. Dia bertanya, kapankah hari kiamat itu? Maka apabila mata terbelatak ketakutan dan bulan pun telah hilang cahayanya, lalu matahari dan bulan dikumpulkan. Pada hari itu manusia berkata, kemana tempat lari? Nay, I swear by the day of resurrection. Nay, I swear by the accusing soul that this scripture is true. Thinketh man that we shall not assemble his bones? Yea, verily, we are able to restore his very fingers. But man would fain know what is before him. He asked, when will be this day of resurrection? But when sick is confused, and the moon is eclipsed, and the sun and moon are united, on that day man will cry, whither to flee?